Элӗкре тинех ветеран ҫурчӗ патне ҫул сарса панӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Николай Ермолаевӑн тӑванӗсем ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче Раҫҫей Президенчӗ ирттернӗ тӳрӗ линие пулӑшу ыйтса янӑ. Малтанланса вырӑнти пуҫлӑхсем ҫак лаптӑка йӗркене кӗртме палӑртман. Ҫула ялти пӗртен-пӗр ветеран пурӑнакан килӗ патне темиҫе метр ҫитеймесӗр юсамалла пулнӑ. Николай Ермолаев ветеранӑн пурнӑҫне ҫӑмӑллӑх кӳме 50 метра яхӑн ҫул сармалла пулнӑ. Унӑн ҫурчӗ урам вӗҫӗнче ларать, кӳлӗ хӗррипе иртсе каймалла. Йӗпе-сапара кунта нимӗнле техника та кӗрсе тухаймасть. Темскер сиксе тухас пулсан медиксем те, пушар сӳнтерекенсем те ҫитеймеҫҫӗ. Ветеран тӑванӗсем ҫӗршыв Президентӗнчен пулӑшу ыйтса ярсан ҫул ыйтӑвне кӗске вӑхӑтра татса парасса шаннӑ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫак ӗҫе асӑрхасах тӑнӑ. Нумай ҫул хушши урамӗнче такӑр ҫул пулман. Ҫавӑнпа та вӑл президент патне ҫырнӑ хыҫҫӑн тепӗр куннех район администрацийӗнчен пулӑшу килнӗ. Ҫак ҫула юсама пуҫланӑ, анчах та ветеран ҫуртне 50 метр пек ҫитереймен. Вӑл пирӗн пата ҫырса янӑ хыҫҫӑн эпир кунта тӗрӗс ҫак урама тӗрӗслевпе килтӗмӗр. Вырӑнти администраци урамри ҫула юсама ҫуркуннех килӗшӳ тунӑ. 400 000 тенкӗпе подрядчикӗн ҫурла уйӑхӗ вӗҫлениччен 170 метр лаптӑка ҫӗнетмелле пулнӑ. Анчах темшӗн куҫӗ курман ветеран патне такӑр ҫул тӑвас пирки тӗлленмен те. Сӑмах май, унпа пӗрле сусӑр хӗрӗ те пурӑнать. Пуҫлӑхсем ҫакна укҫа ҫителӗксӗррипе сӑлтавланӑ. Президент патне ҫырупа тухнине пӗлсен те ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама васкаман. Уйӑх ытла иртсен тин ял тӑрӑхӗн резерв фондӗнчен ҫул тума 91 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Николай Ермолаевич ветеран 94-ра. 77 ҫул каялла 16 тултарайманскерӗн ҫара кайма ят тухнӑ. Дунайри флотилире Железняков карап ҫинче электрик пулнӑ. Венгри ҫӗрӗ ҫинче пӗрремӗш ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӗве Австри тӗп хулинче кӗтсе илнӗ. Унӑн ҫурчӗ патне ҫул хывнине те хӑйне евӗр ҫитӗнӳ темелле. Халӗ урамра кӳмепе уҫӑлса ҫӳреме пулать. Ҫак ӗҫсене Раҫҫей Президенчӗ патне ҫыру ҫыричченех пӑхса тӑмалла, туса пымалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑрҫӑ участникӗсем вӗсем паянхи куна ватӑ. Вӗсем тивӗҫлӗ ҫынсем. Хӑй вӑхӑтӗнче, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӗсем вӗт пирӗн халӑха ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчене нимӗҫ фашисчӗсенчен, нацистсенчен хӑтарнӑ. Ҫавӑнпа вӗсене, конечно, пирӗн ытларах тимлӗрех пӑхмалла. Вӗсем ваттине пула паян медицина, социаллӑ работниксен час-часах кирлӗ пулаҫҫӗ. Вӗсен кунта машинӑпа килсе ҫӳремелле. Конечно, паллах ӗнтӗ, машина ҫук, ҫул ҫук пулсассӑн машинӑсем кӗреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫаксене питӗ тивӗҫлӗ пӑхмалла. Паянхи куна ҫула хӑйӑр тата вӗтӗ чул сарса ҫирӗплетнӗ, юрӑхсӑра тухнӑ урамри хунара та юсанӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева.